umat Islam ni habis binasa, tidak ada lagi siapa yang akan sujud pada Engkau atau muka bumi. Ya Allah, Kau saja yang dapat tolong. Jadi Nabi pasrah, serah pada Allah. Hidup mati terserahlah. Kalau Allah kata hidup, hiduplah. Allah kata mati, matilah semua umat Islam pada hari peperangan Badar. Tapi Allah tak kecewakan Nabi-Nya. Allah hantar 5,000 malaikat dan ketuai oleh malaikat Jibril. Setiap malaikat dengan pedang yang terhunus siap. Apabila malaikat-malaikat ini turun, maka antara mereka orang kafir Abu Sufyan mengatakan, aku melihat orang-orang yang berjubah putih yang tak pernah aku lihat. Sebab mereka ni kenal, orang-orang Islam yang mereka kenal, tapi ini tak pernah lihat. Itulah dia sebenarnya malaikat-malaikat. Dan dalam hadis Nabi mengatakan bahawa iblis 2 masa yang paling dikecewa sekali. Yang paling dikecewa 2 masa. Yang pertama, apabila semua dosa anak Adam diampunkan di padang Arafah. Itu iblis paling kecewa. Yang keduanya ialah apabila dia melihatnya malaikat-malaikat datang membantu umat Islam dalam peperangan Badar. Itulah dia tuan-tuan. Jadi peperangan Badar sebagai satu contoh bagaimana umat Islam sudah serah diri pada Allah. Kita 313, orang kafir 1,000. Nak balik Madinah lagi 150 km, tak boleh sampai. Kalau sekiranya orang kafir kita rempuh, kita mati-matilah kat sini. Tapi serahlah pada Allah. Itulah dia tuan-tuan. Allah tolong dia. Sinilah dia terletaknya sifat penyerahan yang sempurna. Sebab tu kita dalam hidup ni bukan nak tunggu masa itu baru kita penuh serah. Sekarang ni setiap detik, setiap nafas hati kita, ya Allah, aku serah diriku pada Engkau ya Allah. Kalau apa pun berlaku, aku redha ya Allah, kerana Engkau lah Tuhan aku. Itu sifat kita. Jangan kita, dia boleh tolong aku. Memang itu pada zahir tak salah, tapi hati kita tak ada melekat pada siapa pun. Hati kita hanya kepada Allah SWT. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami, jadikanlah hati kami sepenuhnya bergantung padamu ya Allah. Ya Allah, kami menyerahkan diri kami pada Engkau ya Allah. Kami tahu Kaulah Tuhan kami. Kami tahu Kaulah yang maha perkasa dan maha berkuasa. Kami tahu tidak akan berlaku sesuatu melainkan semua dengan kehendak-Mu. Dan kami tahu kamilah hamba yang dhaif, yang lemah. Dan kami tahu kamilah hamba yang banyak dosa, yang banyak kesalahan. Ya Allah, tak ada tempat nak kami menyerah diri melainkan hanya pada Engkau ya Allah. Tak dapat kami nak menyelamatkan diri kami melainkan dengan Engkau ya Allah. Ya Allah, selamatkanlah kami semua dari dunia kami sampai akhirat kami ya Allah. Bantulah kami dalam hidup dunia ini sampai ke mati kami ya Allah. Jadikanlah hidup kami dalam taat, dalam keadaan keridhaan-Mu ya Allah. Tolonglah kami ya Allah. Janganlah Kau biarkan kami menjadi habuan nafsu dan syaitan. Janganlah Kau jadikan kami orang yang tertipu dengan diri sendiri ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, pimpinlah kami ke jalan yang Kau Kau tolonglah kami ya Allah. Kasihanilah kami ya Allah. Rahmatilah kami ya Rahman, dengan berkat syafaat Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kita mintalah kepada Allah Ta'ala, kerana Dia itu sentiasa mendengarkan permohonan hamba-hamba yang bermohon. Demikian lagi firman Allah Ta'ala, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Sesungguhnya sedekah pemberian itu hanya untuk orang yang benar-benar fakir miskin. Ayat ini ada zahir, ada batin. Macam mana? Zahir ayat ini ialah hukum zakat. Zakat itu hanya untuk orang fakir, miskin, ibnu sabil, orang fisabilillah, orang yang berhutang dan seterusnya, 8 asnaf. Tapi batinnya makna sebaliknya, termasuklah Allah Ta'ala memberi kepada hamba-hamba yang meletakkan diri sebagai fakir dan miskin kepada Allah. Kalau kita rasa kita ada, aku itu, aku ini, lantak engkau dengan diri engkau lah. Tapi kalau kita kata, ya Allah, aku fakir ya Allah, aku miskin ya Allah, tak ada tempat nak meletak pengaduan mereka kepada Engkau ya Allah, tak ada tempat aku berharap mereka kepada Engkau ya Allah, barulah Allah akan berikan kepada kita. Subhanallah tuan-tuan. Ulama-ulama tasawuf ni luar biasa. Dia lihat satu ayat, orang ulama fikih lihat dari segi hukum syariat, ulama tasawuf lihat dari segi hukum sebaliknya, antara hubungan hamba dengan Allah. Innamas sadaqatu lil fuqara,
hanya pemberian itu kepada orang yang meletakkan diri sebagai fakir dan miskin kepada Allah. Ketiga-tiga hal inilah yang paling cepat untuk menyampaikan atau mendatangkan kurniaan pemberian Allah. Apa dia yang tiga itu? Sifat rasa fakir, sifat rasa miskin, sifat rasa hati dia tergantung pada Allah. Tidak ada lagi harapan dia melainkan hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seseorang yang terpaksa kerana benar-benar telah merasa tidak ada lagi yang dapat menolong kepadanya kecuali rahmat kurnia Allah, sebab dia sendiri tidak begitu miskin, sebab dia sendiri telah begitu miskin dari segala apa yang dapat digunakan untuk memancing apa-apa dari Tuhan, maka hanya bergantung pada rahmat kurnia Tuhan semata-mata. Maka dengan demikian dia merasa rendah betul sebab dia minta tetapi tanpa sesuatu yang diajukan untuk layaknya dia menerima pemberian itu. Kalau kita beribadat, kita rasa kita minta pada Allah kerana aku sembahyang tahajud tak lepas, takkan Tuhan tak bagi. Aku baca Quran tiap hari, takkanlah Tuhan tak kabulkan doaku. Aku banyak bersedekah, takkanlah Tuhan tak bagi apa aku minta. Jadi sebenarnya ini kita bergantung kepada diri kita. Ustaz, kan kita beribadat. Ya betul, tapi kau bergantung pada ibadat kau. Jadi kononnya dengan ibadat kau itulah baru Allah beri kepada kau apa yang kau minta. Arti ibadat kau tu hebat sangat, besar sangat, bagus sangat. Kau tertipu dengan ibadat kau sendiri. Nampak tak tuan? Subhanallah. Jadi orang yang wali-wali Allah ni, macam mana tinggi ibadat pun, dia nampak dia fakir, hina, dosa, kotor, jijik, zero. Aku tak ada apa pun. Hanya ada pada aku hanya dosa saja. Yang ada pada aku ialah kejahilan, kebodohan. Barulah dia harap bergantung pada Allah. Barulah 100% bergantung pada Allah. Kalau kita masih bergantung, kalau tadi kita sebutkan bergantung dengan dunia kita, tapi kalau masih kita bergantung dengan ibadat kita pun, kita belum lagi sebenarnya sepenuhnya bergantung kepada Allah Ta'ala. Nampak tuan-tuan? Oh, kalau itu ustaz kita jangan ibadat. Tidak, ibadat wajib dilakukan, tapi perasaan jiwa kita tak ada apa pun. Ya Allah, ya Tuhan kami tahu ibadat kami tidak dapat menolong kami, ya Allah. Kami tahu ibadat kami banyak yang salah, ya Allah. Kami tahu amal-amal ibadat kami banyak yang tak sempurna, ya Allah. Bahkan semuanya bercampurnya riya, ujub dan sum'ah. Kami tahu amal ibadat kami tak ada nilai dan harga di sisimu, ya Allah. Ya Allah, kalau sekiranya Kau nak menghukum kami, maka itu adalah hak Kau, ya Allah. Tetapi kalau Kau merahmati kami, maka sesungguhnya Kau lah Tuhan yang penuh dengan rahmat dan belas kasihan. Ya Allah, rahmatilah kami, ya Allah. Kasihanilah kami, ya Allah. Bantulah kami dalam hidup ini, ya Allah. Berikanlah kami kekuatan untuk terus mendekatkan diri padamu, ya Allah. Sampai ke akhir umur kami dalam keadaan Kau meridai kami. Dengan berkat syafaat Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Bantulah kalau orang yang tak belajar kita hikam ni, maaf tuan-tuan ya. Sekadar hanya belajar fikih, tauhid bagus, mayang bagus, tapi masih tertipu dengan diri dia. Aku dah sembahyang, aku ibadah alhamdulillah, aku belajar agama pun tak tinggal. Jadi dia rasa diri dia sudah baik dan bagus. Dia kalau doa, takkan Tuhan tak bagi aku ibadah pun tak tinggal. Inilah tuan-tuan, tertipu dia. Bahkan dia belum lagi bergantung kepada Allah dengan sebenar pergantungan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la haula wala quwwata illa billah, kanzun min kunuzil jannah. Tiada daya dan tiada kekuatan kecuali dengan pertolongan Allah. Semata-mata kalimah ini suatu kekayaan dari kekayaan syurga. Kanzun, satu perbendaharaan daripada perbendaharaan syurga. Jadi seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang membonceng belakang unta Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi pun berkata padanya, hendakkah aku ajarkan kau sesuatu yang mendapatkan perbendaharaan syurga? Apa dia? La haula wala quwwata illa billah. Tak ada daya dan upaya untuk kita mengerjakan taat, tak ada daya dan upaya untuk kita meninggalkan maksiat, melainkan dengan kehendak kekuatan kuasa Allah SWT. Jadi arti kita berlepas diri sepenuhnya kepada Allah.
Tak ada kita rasa kita lah, aku yang buat ini, aku yang buat. Tak ada. Tak ada daya dan upaya, melainkan semuanya dengan kehendak Allah Ta'ala. Siapa yang dapat itu, dapatlah dia perbendaharaan syurga. Bukan hanya dengan kalimah di lidah, tapi kalimah yang dalam hati. Itulah yang dimaksudkan. Sebab semua bacaan-bacaan zikir bukan di lidah saja, tapi hendaklah disertakan dengan dalam hati kita. Berarti orang yang mempergunakannya, maka ia akan hidup dalam syurga, sebab dia merasa puas dengan jaminan Allah dan hikmah pemberiannya. Wallahu a'lam. Kita berhentilah pada kalimah ayat hikmah 141. Begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah ya. Di dalam kita jalan menuju pada Allah Ta'ala, dalam hidup ni banyak liku-likunya. Bukan hanya halal haram saja, tapi kita juga liku-liku nafsu kita, hati kita, rohani kita. Sebab itulah ulama-ulama kita yang arif billah, yang Allah Ta'ala telah bukakan mata hati mereka, yang Allah Ta'ala telah berikan mereka ilmu laduni. Alhamdulillah, mengarang kitab-kitab seperti apa yang ada depan kita ini, untuk jadi tontonan kita, untuk jadi pegangan kita, dan untuk memimpin kita jangan sampai tertipu kita dengan hidup dunia kita. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami, Kau berkatilah Al-Imam Ahmad bin Atha'illah, tinggikanlah darajatnya ya Allah, sempurnakanlah kenikmatan di atasnya dalam syurga-Mu ya Allah. Kumpulkanlah kami semua bersama-samanya di dalam syurga-Mu ya Allah, beserta dengan kekasih kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Allah, kurniakanlah kami semua dapat mengucapkan kalimah syahadah sewaktu akhir umur kami dengan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selamatkanlah kami di waktu sakratul maut kami, selamatkanlah kami dalam kubur kami, selamatkanlah kami di padang mahsyar kami. Kami tahu semua amal ibadah kami tidak dapat menolong kami ya Allah. Yang hanya dapat menolong kami ialah Engkau sahaja ya Allah. Rahmat-Mu yang kami harapkan ya Allah. Ya Allah, kurniakanlah kami dapat menatap wajah Nabi kami walaupun sekali mata dalam hidup dunia ini sebelum mati kami ya Allah. Ya Allah, sembuhkanlah semua penyakit-penyakit batin kami dan penyakit zahir kami, dan sembuhkanlah semua penyakit saudara mara kami dan keluarga kami, sahabat andai kami, murid-murid kami, dan segala mereka yang bermohon doa dari kami. Allahumma ya Allah, Kau peliharakanlah anak-anak kami menjadi anak-anak yang salih dan salihah, yang beriman, yang bertakwa. Anak-anak kami yang masih lagi dalam pelajaran, berikanlah mereka kejayaan dalam pelajaran dunia dan akhirat mereka ya Allah. Kurniakanlah anak-anak kami jodoh orang yang baik-baik, yang salih dan salihah, dan zuriat-zuriat yang beriman lagi yang bertakwa. Allahumma ya Allah, selamatkanlah umat Islam di mana-mana mereka berada. Selamatkanlah umat Islam di Syria ya Allah. Selamatkanlah umat Islam di Syria ya Rahman. Selamatkanlah umat Islam di Syria ya Rahim. Selamatkanlah umat Islam di Palestin. Selamatkanlah umat Islam di Iraq, di Afghanistan, di Pakistan, di Bangladesh, di Myanmar. Selamatkanlah umat Islam di Myanmar ya Allah. Selamatkanlah umat Islam di Myanmar ya Rahman. Kasihanilah mereka dalam keadaan mereka dizalimi oleh orang kafirin ya Allah. Allahumma ya Allah, selamatkanlah umat Islam di mana-mana mereka berada ya Rahim. Allahumma berkatilah hidup kami dengan keamanan dan taat. Berkatilah rezeki Kau beri pada kami ya Allah. Berkatilah hidup sampai ke mati kami ya Rahim. Dan jauhkanlah kami rezeki musibah, bala dan bencana, dan tambahkanlah kemakmuran dan keberkahan dalam rumah tangga kami ya Rabbal Alamin. Allahumma Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kabulkanlah permohonan kami ya Allah dengan kebesaran dan dengan kemuliaan yang baginda Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, insyaallah pada hari Ahad ini 5 hari bulan saya akan menyampaikan ceramah, iaitu bersempena dengan majlis Maulid di Masjid Darul Aman yang dianjurkan oleh SEX atau pekerja-pekerja Singapore Airlines. Dan demikian juga tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah pada jam 9.30 pagi di Masjid Darul Aman hari Ahad ini insyaAllah. Dan demikian juga tuan-tuan dan puan-puan pada hujung bulan Mei nanti, 24 hari bulan Mei, akan kami adakan majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hari Jumaat 24 hari bulan Mei di Masjid An-Nahdah pada malamnya Jumaat ke 1, dan pada pagi Jumaat itu iaitu 3 pagi kita akan adakan solat qiyamul lail, kerana kebetulan hari itulah hari public holiday, hari Wesak, 24 hari bulan Mei tuan-tuan dan puan-puan ya.
Dan insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan, pihak youth ataupun remaja MHTS, kami mengadakan satu perkhemahan satu malam, iaitu pada 4 hari bulan Mei ini, 4 Mei, hari Sabtu petang sampai kepada hari Ahad pagi. Jadi remaja antara 15 tahun sampai kepada umur 18 tahun. Jadi tuan-tuan, kalau ada anak-anak remaja yang ingin mengikuti program satu malam ini dengan qiyamul lail, dengan ibadah, dengan ceramah dan sebagainya, insya-Allah bolehlah daftarkan kepada meja di luar, tuan-tuan, insya-Allah ya.